Hello guys, good morning. Sob bhal ase na? Upai nai. Morning, morning ena uthi na bohibo lage. Aro ama eneka kam kuri ase. Aro morning morning pesap kuri dise, yate bi jaise etu karne, sun olop aha karne, bahar te rakhi na sukabole di ase. Moi tu bacha pokhi de, aro tai para hi sob kam kure, morning morning. Itai face dhulai ase. Guys, huggies khan tu bahar te naphelabi, enika phelai kena ekta dumping area te jai kena phelabo lage. Moi khan tu ena kuri ase, ena rakhi kena yate jama kuri kena, letera ania time te, lobole aha time te moi khan tu di die. Oi, alu suka fry. Kali rati laga bhat. Etu ase. This is my house. Mini house. Sabi toh, maiki toh morning morning ena kam kure. Aro kapra bi morning morning dhulai. Aji toh dhula nai, dhulabole ase. That. Yate bi sob jungle hoi saise, sabi. Adha hi sapha kurise, aro upor te bi ase, tate bi ase. Sunflower laga ghas. Gahori ekta itai ani na pale ase. Sabi. Na. Na, na. Na. Bishi letera kuri de, sabi toh, iman letera. Upai nai. Family hoise koile sob palibo lage, murgi, gahori, sob pali kena hi hobo na, kheti, enika. Etu colony pra dustbin dise. Yate tu chula la saman hi rakhibi koi kena dise. Aro yate pra chulai dibo. Sabi? Aji morning daklu banai dise. Tai kiba red red, gorom hua karne na, khamsi olai thake, etu karne daklu banai dise. Dimapur te pua nishina ase de. Amberlabi family la Airtel laga loi loise ekbar pra. Dangor bisarise hoile bi pa nai, etu paise. Etu karne etu loise. Till then, next video te log koribo dei. Bye bye.